Ömürimizde tasil ayırılmaz ve müim bir qısmıdır. İnsan elifbeden başlap ayat boyu ögrenmek kerektir. Ayrıca ana tiline de diqqat ayırmalıdır. Keliñiz bugün tuvğan tilimizni ögretken ve yañı bilgilerni bergen müessesiler ile tanış olayıq. Qırımtatar halqımız daima tasilge, yañı bilgilerge tırışa edi. Er bir evde öz küçük kitaphanesi bar edi. Qırımtatar tilimizniñ ögrenüvi ve balalarğa ögretüvi cenkten evel başlağan edi. Şu vaqıtta qırımtatar tilimiz devlet tili olaraq sayılğan. Neşirlerniñ kölemi de çoq edi. Qırımtatar tilinde Yañı dünya, Qızıl Qırım, Yaş quvet ve daa çoq başqa gazet ve jurnallar çıqa edi. Ayder Memetovnıñ Tilimizni ve tarihımıznı ögreneyik maqalesinde 365-ke yaqın milliy mektepleri olğanı qayd etile. Belli maarifçimiz İsmail Gasprinskiy de tuvğan til boyunca tedqiqatlar keçirip, yañı tasil usullarını yarata edi. Ana toprağımızda çalışqan Qırım devlet universitetinde, soñundan pedagogika institutına çevirilgen mektepler ve başqa saalar içün ocalarnı azırlay edi. 1944 senesiniñ faciasından soñra qırımtatar halqımıznıñ medeniyeti ve tiliniñ inkişaf etüvinden toqtadı. Tek 1957 senesinden Özbekistanda qırımtatar tilinde Lenin bayrağı gazetasınıñ basıp çıqarıluvınen qırımtatar halqımıznıñ faaliyetiniñ inkişafı yañıdan başladı. 1968 senesinde ise cemaat yardımınen Nizamiy adına Taşkent devlet pedagogika institutında qırımtatar tili ve edebiyatı bölügi açıldı. Böyle etip, Özbekistanda halqımız çoq yaşağan yerlerde bir qaç mekteplerde üçünci sınıftan başlap qırımtatar balaları öz tilini ögrenmege başladılar. Halqımız ana toprağımızğa qaytqan soñ milliy sınıflar, bala bağçaları, mektepler, aliy oquv yurtlarında qırımtatar tili ve edebiyatı bölükleri de açıldı. İlk evelâ balalar qorantada, ana-babadan, bita-qartbabalardan ana tilini eşite. Kiçik yaşından tuvğan tilimizde laqırdı etmek ğayet emiyetlidir. Bala bağçaları da kencelerniñ ayatında müim bir basamaqtır. Tamam şimdiki zamanımızda yañı, zemaneviy bilingval sınıflar açıla. Bizim bağçamızda üç qırımtatar gruppası çalışa. Olardan birisi bizim Gemiler gruppamız. Bu gruppağa altı-yedi yaşında balalar qatnaylar. Balalar öz tilini, tilinde qonuşmağa pek begeneler. Em de bütün keçirilgen bayramlarnı Urf-adetlerimizni, medeniyetlerimizni ögreneler. Qırımda Büyük Onlar qasabasında sürgünlikten soñ birinci milliy mektep 1993 senesi ilk talebeleri içün öz qapularını açtı. Yıl-yıldan yañı milliy mektepler açılmağa başlay, olarnıñ sırasına Qalay, Bulğanaq, Eski Qırım ve Kezlev qırımtatar mektepleri kirmekte. Yarımadamıznıñ paytahtında Eşref Şemi-zade adına 42-nci mektep mına endi qaç yıldan berli çalışıp, ana tilimizge ögrete. Bugünki künlerimizde de yañı zemaneviy mektepler açıla. Misal olaraq, 2017-nci senesi Aqmescitte Alime Abdennanova adına 44-nci mektep öz işini başladı. Mektebimizde qırımtatar tili ve edebiyatını ögrenmek içün çeşit türlü merasimler, yarışlar keçirile. Talebelerimiz em mektepte, em şeerde, em cumhuriyette yarışlarda aktiv iştirak etip, yerler qazanalar. Böyle talebelerge mektepte de qol tutula. Sürgünlikten soñ halqımız Vatanına qaytıp başlağanınen 1990-ncı senesi Frunze adına Aqmescit devlet universitetinde qırımtatar tili ve edebiyatı bölügi kene de öz işini başlay. Yıl-yıldan studentlerniñ de sayısı arta. Ket-kete şu bölük qırımtatar ve şarq filologiyası fakultetine çevirile ve daa çoq ana tili ocalarını azırlamağa başlay. Men qırımtatar filologiyası kafedrasınıñ birinci kurs studenti olam. Aslında bu yerge oqumağa kirgenim içün pek quvanam, çünki mında acayip ocalarımız bardır. Aslında, umumen alğanda, kafedramız da pek güzeldir. Ocalarımız gece-kündüz çalışalar, tırışalar, bizge, talebelerge, büyük, bir yüksek seviyede bilgilerni bermek içün. Qırımtatarlar Vatanına qaytmağa başlağan soñ 1993 senesi Qırım müendislik ve pedagogika universiteti teşkil oluna ve bu universitette de ana tili ocaları ve jurnalistler de azırlana. Milliy bala bağçaları, milliy sınıflar, milliy mektepler daa çoq açılsın. Ana tilimizni yürekten seveyik, ögreneyik, ana tilimizde laf eteyik ve başqalarğa da ögreteyik. Halqımızda aytqanları kibi, eñ yahşı güzellik, bu edep ve bilgi güzelligidir. Ana tilimizni ögrenmek ve kelecekte balalarğa da ögretmek ne qadar müimdir. Ana tilimiz yaşasın ve yañğırasın!